Davorike dajke, Davorike dajke, Davorike daj, samo malo daj. Hajte momci, šta čekate bolan? Nema odmora dok traje obnova. Nego momci, hoćemo li u tunel? Ja neću. Ma hajde, šali se teta Đana. Za mnom, junaci. Ja ti ne bih ušla u taj tunel kod Rekavca za karton vinjaka. Nema ti je para. Jesi vidio? Nisam. Hajmo gore. Imate li vi, momci, para za ovo planinarenje? Imam. Neka, bolan, samo pitam. Kako se zoveš ti, mali? Halil. Ajde, Halile, ti ga prvi zalilaj. Ali teta Đana, mi smo samo htjeli da vidimo onu stvar. Od gledanja nema selameta. Ma nemoj! Ma ti si pobenavio. Nemoj! Šut, bolan, erotika. Ohoho, vid čune, prava pionirska. Opa!